Bujur ya. Biasa kau bage ya, Dina, man pe ngucap dua lebih. Kami anak lu, kabar malam, sabar lah. Sab kami pe teh kami, kam anak utak, anak beru Barus, sabar kam. Kelemahen kami e kepeken goyang kami. Maka kami sabar.